Nice, lanjut. Oke, jadi kami akan menjelajah dulu di hutannya. Ya hutannya sih nggak pernah serem ya. Nggak hutan sih, kebun ya. Ya sebagai hiburan eksperimen doang sih. Kita apa nggak lewat dari jalan situ aja deh? Mati nanti kita. Ya situ kan jalan ini enggak Den. Rawan sini. Sini aja yang jalan, udah nggak apa-apa. Sini aja ini yang jalan. Iya kan jalan, ini lurus sana jalan. Kan jalan itu. Kan karena udah nih. Oke, jadi lain waktu kami akan ke sana atau belajar berani. Jadi kami akan menuju ke tempat pertama. Oke, jadi kami menuju ke tempat yang kedua ya, tempat yang enggak ya ya sambungan dari tempat yang tadi ya. Cuman ini itu berisi jalan cuy. Jalan dari rumah sana ke rumah yang sana. Ya itu ada lampunya, pasti kalian nampak lah. Ini aku menggunakan senter korek cuy. Waduh. Ini menggunakan senter beneran ya. Ayo. Oke. Jadi kita bakalan berhenti dulu sini untuk nyenter kanan kiri ya. Mana tahu. Oke. Oke, jadi situ. Kita nyenter kanan kiri dulu ya. Lumayan pelan-pelan aja. Senter musuh selalu aku kejar dari tadi untuk mendapatkan terangnya. Yang terang. Oke. Anjir. Oke. Jadi ini pohon itu nampak ya pohonnya ya di kamera ya. Si nampak dong. Susah enggak sih? Oke. Jadi tadi kami situ di sana ya, di sana sendiri Din, coba di sana Din. Agak sana. Nah ya, tadi kami itu sebenarnya mau ke sana ya. Tapi ya lumayan agak gelap ya. Jadi kita bakal lanjut ya. Oke. Oke, jadi Kalau kita dari situ ya. serem sih. Agak sepi ya. Kayak hutan ini ya. Enggak keren juga sih kamera. Selokan. Oh, nah, ada sabar tuh deh. Jadi gabung-gabungkan aja. Oke, ini kita berada ke sana ya. Tunggu. Lengket. Jadi kita pulang ke situ guys. Ayo. Ini ada ayam ya. Kan sebentar dulu sini. Sekitaran. Oke, gini dia. Main nggak malah serem sih. Ini nggak tahu loh kan dapat penampakan atau belum. Jadi kalau dapat di pertengahan videonya aku kasih tandanya bacaan. Ini kita berburu ya, bukannya main challenge. Nomor ini. Oke. Ini kami berburu ya, bukannya main challenge. Mana tahu ada. Jadi kita kemana nih? Hah? Bawa senter lu. Next. Oke, jadi kita nggak tahu ya. Oke, berhenti dulu di depan rumah orang. Oke. Ini kami nggak tahu ya ada dapat penampakan atau belum. Hari pertama. Oke, di pokok mangga. Oke, sih kami berhenti bentar. Senter aku ada yang matiin dikit.
Oke. Jadi kami setelah istirahat, jadi kami akan lanjut jalan lagi. Terus kameranya tuh aku guys. Don't stop, don't stop, don't stop. Come on! Don't stop, don't stop. Oke, lanjutlah. Oke, masuk ke dalam. Berani, kalian kau berani kan? Oke, jadi kami akan masuk ke dalam sini. Jangan lari ya. Demi kalian ini guys. Oke, ini jadi demi kalian. Oke, tuh nggak tahu itu siapa belakang. Oke, jadi kalau di sini sih aku nggak pala takut sih kalau ada ular. Dan aku sih celana panjang ya. Kemudian itu pakai kolor. Oke, inilah tempatnya ya. Wih, kaget aku. Mana aja? Enggak ada. Nek. Tapi akhirnya itu beneran ada tadi. Ada sumpah. Tadi katanya beneran ada, tapi nggak nampak. Kalau kamera nampak juga, kalian tinggal komen ya. Oke. Suara jangkrik. Oke. Anjir. Oh, itu ada orang kok. Apa yuk? Anjing, apa itu anjing? Anjing, apa itu? Anjing. Anjing, tahu itu anjing. Gila, dia mau lari. Itu jangan terjun. Anjing, apa itu? Jangan, meja basic. Kuda-kuda anjing.